Puji ma Tuhan, boi hita puho humbani podomanta, bani panorang sogod ni ari on, ai ma halani paramotion ni Tuhan Jesus Kristus. Janah bani panorang on, paima ibuka hita lahoanta, tontu maningon do hita manjalo hata hagoluhan na humbani Tuhanta, in ma na gabe pedoman banta laho mangkorjahon horjanta manipati bagas sadari on. Paima ijalo hita hata ni Tuhan, parlobei hita ibagas tonggo. Martonggo ma hita. Tarpuji tarmulia ma goran-Mu Ham Tuhan Jesus Kristus, na totap setia mangkasomani, ronsi mambere napas kehidupan hubannami. Malas uhurnami Tuhan bani sogod ni ari on. Boi tongon hanami puho humbani podomannami. Janah paima ibuka hanami aktivitasnami manipati bagas sadari on, parlobei hanami ibohali ibagas hata-Mu, ase margogoh tongon hanami laho mangkorjahon horja na madear na harosuhkon ni uhur-Mu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, ijalo hanami ma hata-Mu on ibagas uhur na martarima kasih. Ibagas Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Hita haganupan, kuria hinaholongan ibagas Tuhan Jesus Kristus, na gabe hata ni Naibata na ondos hu tongah-tongahta bani panorang sogod ni ari on, ai ma na tarsurat bani Johannes bindu 3 ayat 30. Nini hata ni Tuhanta mangkatahon sonon: Anggo Ia, patut do lambin banggal, tapi Ahu lambin etek ma. Salinari basahon hanami, anggo Ia patut do lambin banggal, tapi Ahu lambin etek ma. Anggo bani bahasa Indonesia tahu, Ia harus makin besar, tetapi aku harus makin kecil. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Menjadi halak na terkenal, na ibanggahon, atap pe na iagung-agungkon, tontu haganupan do hita mangkasiholhon ai. Haganup jolma mangkarosuhkon sonaha ia ase boi menjadi orang yang diperhitungkan, menjadi orang yang nomor satu i tongah-tongah ni sada tumpuan. Lang adong jolma na iharosuhkon menjadi nomor dua. Tapi anggo boi hita haganupan menjadi orang-orang nomor sada na iperhitungkon i tongah-tongah ni sada tumpuan. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tontu hal ai homa lang boi ai terlepas humbani pargoluhan siganup ari. Age bani hal dunia pendidikan pe, haganupan do hita mangkasiholhon anggo boi orang yang terbaik, orang yang terpintar manabing hita. Anggo bani dunia pekerjaan, anggo boi homa kita adalah orang-orang nomor satu yang diperhitungkan bani sada lingkup ni pekerjaan. Sonai do homa age bani dunia perekonomian pe, anggo boi namin mapan ma perekonomianta. Nomor sada na iperhitungkon ma homa age perekonomianta i tongah-tongah ni lingkunganta. Sonai do homa age bani dunia politik. Haganupan sagala calon mangkasiholhon anggo boi namin ia ma nomor sada na tarpilih, pemenang. Jadi haganupan do hita tene mangkarosuhkon na isobut ma ai, ai ma menjadi orang yang diperhitungkan atau menjadi orang yang nomor satu, yang besar, yang diagung-agungkon i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, tapi anggo ididah hita marhiteihon ni teks ni ambilanta on, berbeda tumang. Jauh do berbeda humbani pemahaman na ialami hita i tongah-tongah ni kehidupanta on marimbang na ialami oleh Johannes Pembaptis marhiteihon ni teks ni ambilanta on. Nah, hita haganupan, bani panorang ai, boi ididah hita Johannes ai ma sada juak-juak ni Naibata, na ipake Tuhan Naibata na laho pasirsirhon dalan hubani Tuhan Jesus, sekaligus do homa ia na laho mandidi Tuhan Jesus bani panorang ai. Isobut do homa Johannes Pandidi ai ma sebagai seorang pengkhotbah yang ipakeihon Johannes ai laho mambanggahon dirini ase buei na gabe pengikutni. Tapi lang sonai. Tapi Johannes menyadari, bahkan manobutkan marhiteihon ni teks ni ambilanta on, bahasa anggo ia lang patut ro banggalni, tapi na lambin banggal ai ma Tuhanta Jesus Kristus. Jadi Tuhan do na banggal, Tuhan do na sangap, Tuhan do na pantas ibanggahon i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta on. Tuhan do na pantas ipuji hita. Nah, hita haganupan, anggo ididah hita bani kehidupanta siganup ari, songon na isobut hanami nongkan ai, bahat do halak na mambaen kesempatan, ketika ada kesempatan ai ibaenni laho sonaha ase boi dirini menjadi orang yang terkenal, apalagi bani zaman teknologi sonari on. Dengan jalan yang salah pe ai, ra do itempuh halak, bagaimana dia supaya menjadi orang terkenal melalui dunia maya. Maparnalang diri, bahat tumang ma cara-cara ni jolma, sonaha ase boi ia tampil beda, atap pe boi menjadi orang yang terkenal i tongah-tongah ni pardalanan ni goluh on. Age pe domma malembang humbani na harosuhon ni Tuhan Naibata. Nah, hita haganupan, tapi marhiteihon ni teks ni ambilanta on, isadari Johannes Pandido do bahasa tujuan ni goluhni ai ma na laho pasangapkon goran ni Tuhan Naibata. Jadi sedo na laho pabanggalhon dirini sandiri. Ihorjahon tugas pelayanan ai bukan bagaimana supaya dia semakin terkenal. Lang, tapi Johannes Pandidi menyadari bahwa dia dipanggil oleh Tuhan, bagaimana supaya Tuhan itu semakin besar, semakin banyak orang yang percaya kepada Tuhan, semakin banyak orang yang mau mengikut Tuhan Yesus Kristus. Jadi lang laho pabanggalhon dirini, isadari Johannes Pandidi do bahasa dirini adalah orang yang lemah, memiliki kekurangan. Tapi Jesus ai, ai ma sada siparkuasa na banggal, na pantas ibaritahon hita i tongah-tongah ni pardalanan ni goluhta. Apapun yang ada pada kita, aha pe ai na ihorjahon hita, haganupan ai laho pasangapkon Tuhan Naibata. Hita ai ma jolma na etek yang tidak memiliki kekuatan laho paluahkon dirita, tapi anggo Jesus ai iberehkon dirini laho paluahkon hita ase lambin roh sangapni, roh marbanggal hita marhiteihon ni haporsayaonta dompak Tuhan Jesus Kristus. Halani ai, salinari hatahon hanami marhiteihon ni teks ni ambilanta on, nini Johannes, anggo ia patut do lambin banggal, tapi ahu lambin etek ma. Jadi Tuhan do na pantas ibanggahon hita, Tuhan do na pantas ipuji hita. Marhiteihon ni pamujionta, haporsayaonta, tenger ni uhurta hubani Tuhan Naibata, tontu lambin marbanggal ma tongon goran ni Tuhan Jesus Kristus, na gabe Juru Selamat bani haganupan jolma pardosa. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih sombahkon hanami hu Bamu, Ham Tuhan Jesus Kristus. Malas uhur nami marhiteihon ni na dob ijalo hanami hata hagoluhan hu Bamu. Margogoh ma tongon hanami laho manoruskon horja nami. Janah bani haganupan kegiatan aktivitas nami, sedo na laho mambanggahon diri nami, tapi laho mambahen goran-Mu na mapansing in, Tuhan, roh banggal ni kuasa-Ni i tongah-tongah ni dunia on. Tarima kasih ma Bamu, tarpuji ma Ham, sonari ronsi sadokah ni dokahni. Jalo Ham ma tonggo pangindoan. Amen.